Pamiarsa, KPU Gianyar sampun ngawitin pelipatan surat suara antuk nyarengang kramane. Parikrama sortir miwah lipat suara kalaksanayang ring Gudang Logistik KPU Kabupaten Gianyar, Jalan Wisma Udayana, Desa Buruan, Gianyar. Ketua KPU Kabupaten Gianyar I Wayan Mura maosang, Komisioner KPU kasarengin jajaran Sekretariat KPU Kabupaten Gianyar sampun ngicenen pawara-wara majeng tenaga sortir lipat surat suara. Krama sane sareng irika mangdane ngutamayang kedisiplinan miwah madue amongan ring sajeroning proses pelipatan surat suara ring inucap. Proses sortir pelipatan surat suara taler muatang ketelitian sane pacang kalimbakang ring soang-soang KPPS, mangda sida katrima becik tur nenten rusak. Parikrama sortir lipat surat suara sampun kakawitin daweg tanggal 21 Desember kantos 10 rahina pungkuran. Pamuputnyane ring tanggal 31 Desember. Namun, dari surat suara yang sudah ada, nah, ini kita sudah mulai melakukan pelipatan. Nah, itu dimulai tanggal 21 Desember kemarin, kita rencanakan 10 hari ke depan. Mudah-mudahan sesuai target yang kita harapkan dari surat suara yang sudah ada, ini selesai semua pelipatan. Nah, ini melibatkan masyarakat. Nah, pelipatan ini, kita libatkan masyarakat sejumlah yang sudah mendaftar itu sejumlah 204 orang. Dan ini sudah terus berlanjut. Nah, ini mudah-mudahan itu apa yang menjadi harapan kita, target bisa terselesaikan tepat waktu. Asapunika taler, Kapolres Gianyar AKBP I Ketut Widiada, kasarengin Karendal OPS Mantap Brata Agung Polres Gianyar, Kompol I Gusti Ngurah Yudhistira ngawedarang, Polres Gianyar taler nglaksanayang proses pengamanan logistik surat suara, rumasuk ring pelipatan miwah penyortiran surat suara pemilu warsa 2024 olih KPU Kabupaten Gianyar sane magenah ring gudang KPU daweg tanggal 21 Desember. Pengamanan inucap nedunang personel OPS Mantap Brata Agung Polres Gianyar miwah pengamanan dalam utawi Pamdal KPU. Wiryana, Bali Post, nguningayang.